Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv thiab kuv poj niam wb tuaj ua si rau ntawm thaj chaw ntawm no na, yog ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li. Tau ib xyoos puas zog los txog niaj hnub tam sim no, khwv khwv los txog niaj hnub tam sim no ces hnub no ces ho coj poj niam tuaj ua si kom poj niam txhob nyuaj nyuaj siab no na, thiaj li zoo siab thiab no na. Thaj chaw ntawm no mas zoo nkauj kawg li na. Nej puas txuj kev ntawm no tuaj puag tim no tuaj los mus no rau sab tom ub mas zoo nkauj kawg na. Lub roob ntawm no kuj yog ib lub roob uas siab ntshua, muaj pob zeb pes daws li no mas zoo nkauj kawg na. Tam no tab tom yog tav su dua na, tav su ces kuv poj niam wb los so ntawm no na, wb los so rau qhov ntawm no. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib lawm sab nram no seb zoo li cas na. Poj niam tab tom pw tsaug tsaug zog, poj niam tab tom pw tsaug tsaug zog li na, nej saib no, pw tsaug tsaug zog kav liam. Txom txom nyem thiab ces kuj ho lam tso tso video saum YouTube tiam sis yus ces rau khau li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Khau ces khau ntuag li no xwb, tej niag khau li no xwb. Nyuaj siab kawg li ib tsoom phooj ywg, tsis muaj nyiaj li. Xyov yuav li cas thiaj li muaj nyiaj lauj. Ces coj nej ho mus saib sab nraum no na. No na. Tiv tau roob pob zeb no mas saib ntsoov mus nram hauv ib lub zos Ncuav Qaub los yog zos dab tsi na, tsis paub, tsis tau mus txog yuav zos no li tsis paub na. Leej twg xav caum mus saib kuv poj niam tshooj YouTube no ces ho sau tias Laus Xeem Channel no na. Laus Xeem Channel no na, ces nws yuav tawm kuv poj niam tshooj YouTube na. Wb kuj tso ib co video uas zoo zoo, kuj zoo kawg li thiab rau hauv kuv poj niam tshooj na. Ces leej twg ho nyiam thiab no los pab txhawb thiab, pab txhawb kuv poj niam tshooj thiab yom. Tam sim no ces ib yog nyob ntawm no mus thaum lub hnub qaij nroog kuv puag tim npoo roob puag tid tau, wb mam li yuav pw ntawm no na, wb yuav pw ntawm no. Xyov lawv tuaj ua cov nphua no ua dab tsi na kuv cov phooj ywg na, kuv kuj tsis paub thiab. Tiam sis thaum ib tuaj txog no yuav pom cov nphua no rhais li no na, tiam sis hu cov nphua no na zoo yam li uas lawv hlawv toj na, lawv muab hlawv toj yom. Ces no cov ntawv no kub hnyiab tag, lawv muab khi tso ntawm no, xyov yog lawv ua dab tsi lawv muab hlawv kub hnyiab tag na, tshuav cov tais tais, cov tais tais nyob hauv no na. Cov tais tais nyob no ces yog ib cov ntawv na, tais rau qhov kab kis uas lawv txiav no ces yog ib cov ntawv na. Tsis paub tias lawv tuaj ua dab tsi los yog tuaj ua dab tsi saum roob no na, tsis paub. Tsis paub li na, nej saib rhais ntau tiag tiag li na. Yog li ntawd ces peb ho sib ntsib li no xwb na ib tsoom phooj ywg, yog tias leej twg tsis tau txhawb wb tshooj YouTube thiab no los ho pab txhawb thiab yom.